Hakha le Thantlang khi peng thum khi Laimi kan ti, Tedim le Tonzang khi Zomi an ti. Matu peng khi thlanglam khi Matu ti aw le Chu ti aw pi, pi num. Matu kan rual khi Laimi nan si ka ti, Laimi kan si lo, kan si Matu kan si ti ṭheu. Laimi ti peng thum kan si. Cuma huat aw a tampi nan thei ding. Nu le pa pawl tla ka lo cah dah duhmi cu miphun tla peng tla ngaithiam kan ṭul. Hrinhnam tete huat awknak tla um maw? Cu Zangiat, Zahau, Sim ti vek nu le pa lakah rel sian awk tampi nan thei ding. Cu hmanah Zangiat, hmanah Zangiat, tlai cu hmanah, Lal pawl, Lal Hrin pawl ti vek huat tla an um hrekkhat an um lai. Kha hmuahhmuah kan thuanthu damnak ding cun Pathian in thluasuah lo pram seh. Huatnak thlaici ti uhla. Tunaite in sim i ti nan thei dah maw ka thei lo. Tlawng ah mino pahnih an sual aw cu. Hakha le Falam mino an si. An simi, in simi thungai maw thupan ka hliakhlai lo tu pek te lawng ka thei. Falam pa khan, nauhak pa khan, Hakha nauhak pa a thawng in tlawng sungah. Ziangtin tile, ka nu le pa in in sim ringring, Falam nanmah pawl hi uico nan si, a ti. Cutikah Falam pa te a thi sup te tlawng ah thawng ti. Nu le pa pawl ka lo cah duh. Hrinhnam peng le tlang huat awknak thlaici tuh tu si hlah lo. Ziangruangah Laimi pawl kum 10 sung Sunday school an kai Pathian thu kan zir i an hung tum tikah peng le tlang thah awk ngam thlun meithal kaitu an cang. Ziangruangah Bible kai rawngbawltu Khrih dungthluntu ṭha si loin. Ziangruangah si kan peng le tlang miphun Chin miphun pakhat timi miphun malte thah awk ngam thlun an suak thluh. Pastor in miphun nu le pa pawl kan fimkhur lo huatnak thlaici kan tuh ruangah a si. Ngaidamnak kan nunpi lo ruangah a si. Zo peng khal an palh thluh, zo nu le pa khan, zo hrinhnam khan palh thluh, an palh thluh. Hualngo, Zahau, Sim, Zotung, Zophei, an zaten thuanthu siahli rami kan si. Kan pu kan pa san ah ral lu ngawng tan aw miphun kan si. Kha pawl khan nan ruat dah lo. A ṭha hlei ce cuang kan um lo. Mi zia bang aw lo. Tuisun ah zumtu unau pawl, ngaidamnak nun kan nei tiah kan innsungsang kan thok ding, kan kawhhran in kan thok ding, kan innhnen kan thok ding, miphun khalah ngaidamnak nun kan nunpi ding. An palhnak thu hman in kan sim tam sawn kha, ziangtivek Pathian an hmang thei ti sawn kha kan ṭong sawn siseh. Kan dung kum kum hmasa New Orleans ah Southern Baptist Convention kan feh lai ah Unity Project timi an nei. Unity Project cu Southern Baptist President, Ed Little timi, Doctor Ed Little i ṭuan lai ah amai dinmi si. Southern Baptist cu tampi, kawhhran tampi kan si tikah a sungah group tampi, department tampi le ministry tampi. Zan khat cu ka va feh ve i ka va ngai ve. Native American, Red Indian kan timi tawk American ram neitu pa i thusimmi kan va ngai. Nan theih vekin Mirang pawl in Red Indian ram neitu pawl i a million tel an that cu. American ram hi an thuanthu nan hrekkhat cu tlawngkai cun nan zir ding. Red Indian pawl an thinnat dan cu mak tu tiang hi an thuanthu dam thei nawn lo. Minung tampi an thinna, Mirang pawl par an thinna cozah hna khan ṭuan duh lo. Federal government in an bawm rero, American government in a million, million tangka, anmah cu reservation area an ti an i cu, tui khi North Dakota ti vek ah speed limit tla um lo an ti an i cu. An duhtawk maw ṭuan mawng men. Cozah bawmnak tampi an thinna tuk tiah an thuanthu maw kha thinnatnak khat ni cu. San Southern Baptist i Native American pa hmin ka hngilh ti, online ah cun um lai ni. A simmi te ziang ti. Ka miphun pawl in an ti. Ziangruangah Mirang pawl thawn hna na ṭuan, na miphun thattu Mirang pawl thawn hna na ṭuan. Native American ram neitu pawl kha Mirang Europe ram ihsin ra vaimi pawl in kum 200 lai ah an ra vai i tawkah Native American pawl tampi in rak thattu si. Million American pawl ra thlen pek ah, Mirang pawl ra thlen pek ah tawkah million tampi an si Red Indian pawl. Tu cu million 3 fang lawng an tang. Kan dunglam kum 15 lai ah cun, kum 20, 50 lai ah cun million ziangzat sum tampi an si nain tu cu million 3 fa hrang ta. A million, million an thahmi si. An i meithal ṭha nei. Red Indian pa i timi ziangti so Mirang pawl thawi na pu le na pa na miphun siatsuahtu miphun thawi hna na ṭuan thei in ti. Native American pa i timi cu kei thuanthu sal ah ka tang lo. Thuanthu a ziang an tuah timi ruangah kei in Mirang pawl hna ka ṭuanmi si lo. Pathian thu ruangah Pathian ih ngaidamnak ngaidam aw ti, Pathian ih thluasuahmi hi ziangtluk a ṭha, hmailam ah Mirang pawl ziang an cang ding timi ruahsannak thawn thil ṭha tampi kan miphun hrangah si, American leitlun miphun hrangah thil ṭha, thuthang ṭha karzaitertu an si ding ih, Pathian hnenah midang tampi hruaitu an si ding ti ruahsannak zumnak thawn hna ka ṭuan tlangmi a si. Ka thinlung a tang nasa. Amah a miphun siatsuahtu, a miphun thisen luangtertu, maram neitu pawl, a million tel thattu pawl thawn Pathian rong an bawl tlangmi ka zoh tikah, aw, ka thinlung hi cung nasa. Kan i Laimi tu santhar ah independent hnuah peng le peng tlang tlang kan do a dah nawn lo maw? Tlangval rual voi ni voi kan thawi aw ti vek fang ti lo. Cumi kha tu ihsin zumtu unau pawl, kan peng kan tlang, hrinhnam peng le tlang huatawknak thlaici kha tuhtu si nawn lo. Ngaidamnak sawn kha thlaici tuhtu kan si keu.